ווי רבי שמעון בן יוחאי איז ארויס פון די מערה, האט אים זיין איידעם רבי פנחס בן יאיר האט ער אים אפגעוואשן. לא זכיתי בכך, האט ער נישט זוכה געווען. ווערן צעבלוטיגט פון א רשעות'דיגע פאליציי. פון א פאליציי וואס האט אויפגעהאלטן פון א רעגירונג, פון א רעגירונג פון כופרים וואס זי קען זיך אליין נישט האלטן, עס האלט זיך מיט שותפות פון אזויגענאנטע רעליגיעזע שותפים, אזא רעגירונג שיקט פאליציי אויף צו בלוטיגן הייליגע אידישע גופים, אוי לנו שראינו בכך. וויי איז אונז אז מען דארף אזאנס הערן, מען דארף אזאנס צוקוקן. אבער אויף די צווייטע זייט דארף מען זאגן אשרינו, וואויל איז אונז. צו זיין, מען קען נישט אויפהאלטן דעם עולם, מ'וועט טאקע מקצר זיין, נעקסטע וואך גייט מען נאך ליינען פרשת זכור, ס'קומט פורים, זמנים, ס'איז מסוגל פאר מחיית עמלק, בורא כל עולמים העלפן מיר טאקע זוכה זיין צו מחיית עמלק. בגשמיות וברוחניות, זוכה זיין צו שם שלום וכסא שלם מיט א גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. רבותי, די פאליס זאגט אז דא קיין עין הרע געפינען זיך צוואנציג טויזנט מענטשן כן ירבה. שפרייט זיך אויס, וואס שטופט מען זיך דא? ס'האט נישט קיין שום זין מען זאל זיך דא שטופן, מען קען זיך נישט רירן צו די עלטערע אידן, אז מ'וועט זיך אויסשפרייטן וועט מען עפענען נאך א גאס און מ'וועט האבן מנוחה דא, ס'וועט נאך, מ'גייט נאך דא צוויי רעדנערס נאכדעם זאגט מען אבינו מלכינו מ'גייט אהיים. יעצט זאל מען רופן הרב הגאון רבי צבי יששכר דוב כץ שליט"א, רב דקהל בית יוסף צבי זיין די נעקסטע בעל דרשן. מוריי ורבותי, רבנים גאונים וצדיקים, רבבות אחינו בני ישראל וואס זענען זיך צונויפגעקומען זיך משתתף זיין אין דעם צער פון אחינו בני ישראל הנתונים בצרה ובשביה, ירמי' הנביא זאגט, הנה קול שמעת בת עמי מארץ מרחקים, מ'הערט א וויי געשריי פון א ווייטן מקום. פון וואו הערט מען דעם געשריי? וואס שרייט מען? זאגט דער פסוק ערגעץ אנדערש, קול בת ציון תתיפח, דער קול קומט פון בת ציון, א יאמערליך געוויין, א געשריי, תפרש כפיה, ציון שפרייט אויס אירע הענט און בעט הילף. וואס שרייט זי, אוי נא לי, וויי איז מיר, כי עיפה נפשי להורגים, מיין נפש איז אפגעמוטשעט און אפגעפלאגט געווארן פון מיינע שלעגערס, מיין נפש איז צוקלאפט געווארן און צושלאגן געווארן פון די וואס שלאגן מיך אין ירושלים עיר הקודש. ווי מיר ווייסן און מיר האבן געהערט פון די פריעריגע רעדנערס, איז פאריגן שבת פארגעקומען די שרעקליכע אכזריות'דיגע שרעק איבער בני ציון היקרים המסולאים בפז, אידן, זקנים, ישיבה בחורים, קינדערלעך, תינוקות של בית רבן, זענען ברוטאליש און אכזריות צושלאגן געווארן. זענען צובלוטיגט געווארן, ארויסגעשלעפט געווארן, ארויסגעשלעפט פון בית מדרש, אין אזא זמן וואס די שכינה הקדושה ווערט געשלאגן אין פלטרין של מלך. לא די, ס'איז נישט גענוג וואס אידן זענען אזוי צוקלאפט און צושלאגן געווארן און צובלוטיגט געווארן, קומט צו גיין נאך די פאליציי אין שבת, נעמט די צובלוטיגטע אידן און ווארפט אריין אין פאליס קארס, און עצם שבת קודש ווערן אידן אריינגעפירט אין די ציוניסטישע טורמעס און די תפיסות. די גמרא פארציילט א מעשה אין בבא בתרא דף ח'. די מוטער פון שמואל מלכה שדרה אבנר כדדינרא לקמיה דרב יוסף האט א שיק געטאן פאר רב יוסף'ן א זעקל מיט געלט, אמרה זי האט געזאגט ליהוי למצוה רבה, דאס געלט זאל גענוצט ווערן פאר גאר א חשוב'ע גרויסע מצוה. יתיב רב יוסף וקא מעיין בה, איז רב יוסף געזעסן און האט אריינגעטראכט מאי מצוה רבה, וואס איז דאס א מצוה רבה, ווי מען קען אויסנוצן דאס געלט וואס שבו די מאמע פון שמואל מלכה האט געשיקט, קומט די גמרא צו צו א מסקנא אז דאס איז די מצוה פון פדיון שבויים, לערנט די גמרא דאס ארויס פונעם פסוק אין ירמיה, כה אמר השם, הקדוש ברוך הוא האט געזאגט, אשר למוות למוות, זאגט די גמרא כל המאוחר בפסוק זה קשה מחבירו, דער פסוק גייט מיט א סדר און וואס ס'ווערט מאוחר אויסגערעכנט אין דעם פסוק איז שווערער ווי דאס וואס שטייט פריער פון פסוק, איז אויב אזוי זאגט די גמרא איז שביעי קשה מכולם, א. און מיט דעם אלעמען רבותי שטייען מיר שוין באלד נאכאמאל ביי שבת, און די אידן זיצן נאך אלץ אין די. שטייט אבער בשעת ווען אידן זענען געווען אין גלות מצרים, ויהי בימים הרבים ההם וימת מלך מצרים ויאנחו בני ישראל מן העבודה, זאגט דער בינה לעתים, וואס איז דער ענין ויהי בימים הרבים ההם? וואס איז דער רבים? אויב א איד חלילה כאפט אריין הקדוש ברוך הוא קוקט זיך אום אויף יעדן איד. אוי רבותי, שטופטס ענק נישט מאכטס פלאץ פארן פאפא רב. אויב אבער א צרה נעמט, סגייט אדורך אפאר וואכן אפאר חדשים, סגייט אדורך יארן, און מ'זעהט גארנישט קיין ענדע, מ'זעהט גארנישט קיין עק צו דער צרה, ווערט דער מענטש פארביטערט און הייבט אן צו קרעכצן און שרייען, און די צרה ווערט וואס אלט וואס אמאל מער, ווערט די צרה אלוקים. מורי ורבותי, שוין אריבער דרייסיג יאר וואס אונזערע ברידער אין ירושלים ווערן געפייניגט און געקוועלט פון די אכזרישע ברוטאלישע פאליציי שלעק. שוין אריבער דרייסיג יאר וואס מדינת ישראל איז גוזר גזירות אויף אידן שאין לך יום שאין קללתו מרובה משל חברו. שוין אריבער דרייסיג יאר וואס דער גאנצער עקזיסטענץ פון דער מדינה איז איין מטרה עוקר צו זיין דעם גאנצן יהדות החרדית און דער שארית הפליטה וואס איז געבליבן אין ארץ הקודש. און דערפאר טאקע אין ויאנחו בני ישראל זענען אידן געקומען צו אזא מצב און שרייען געוואלד, כי רופאה נפשי להורגים, מען ווערט אפגעפלאגט און מען ווערט אפגעמוטשעט. ס'איז באקאנט, בשעת ווען ס'איז געוועזן דער גירוש אין פראג, אידן זענען פארטריבן געווארן פון אזא שטאט פראג וואס איז געווען א עיר מלאה חכמים וסופרים, האט ר' יונתן אייבשיץ זי"ע אריין צאמגענומען די גאנצע שטאט און געזעצט און געברענגט די יערות דבש און געזאגט א פאר דיבורים און אנגעפאנגען מיט דער גמרא, און די גמרא איז א מחלוקת אין ברכות צו אנחה איז עוברת חצי גופו של אדם, דארף מען דאך פארשטיין די מחלוקת. זאגט דער ר' יונתן אז דאס איז קיין מחלוקת נישט, ס'איז מר אמר חדא ומר אמר חדא ולא פליגי און אלו ואלו דברי אלקים חיים. די גמרא זאגט בכל לבבך אז יעדער איד האט צוויי לבבות אינעם יצר טוב. ווען ס'קומט חלילה אויף א מענטשן א צרה, א מענטש ווערט חלילה געפייניגט, איז פארשטייט זיך אז דער חלק הרע פונעם מענטש פילט דאס פאר א צרה און אנערקענט נישט דעם כלל פון כל מה דעביד רחמנא לטב עליו כל השגחה חס ושלום. א איד דארף צו וויסן אז אין אזא צייט איז דער חלק היצר טוב פונעם מענטשן אויך פארביטערט, אזא מין אנחה איז עוברת כל גופו של אדם. און דערפאר ווען די גמרא לערנט דאס ארויס פונעם פסוק פון יחזקאל, וואו דער פסוק זאגט ואתה בן אדם ההלך שוב. כופר בשבעון מתנאים, זאגט דער נביא על מה אתה נאנח, וואס זיפצסטו אזוי על שמועה כי באה, ס'איז געקומען א שמועה, ונמס כל לב, דאס גאנצע הארץ, ביידע דער יצר טוב מיטן יצר הרע זענען צוגייט, פארוואס? ווייל מיר שטייען דא אין ירושלים נישט נאר אויף א פראנט פון גשמיות'דיגע קלעפ, מיר שטייען אויף א פראנט פון א רוחניות'דיגן שלאכט און ווילן לעבן במנוחה מיט א הייליגן שבת, ווילן זיצן אין זייער געגנט אין זייער שטוב האבן דעם רעכט צו האלטן צו האלטן דעם הייליגן שבת במנוחה, און אויב אז דער רשע דער מעיאר פון דער שטאט ירושלים איז א. פול מיט אלע געוואלדעס אז דייקא אין די שכונה זאל דורכפארן א כביש וואס מען טרעט אויפן הייליגן שבת. פול מיט אלע געוואלדעס ברעכן ביי אידן דעם שמירת שבת. וואס האט ער זיך עפעס פארווייטאגט אויף דעם שבת רבותי? מיר ווייסן פון גדולי ישראל אז זייער גאנצער מטרה מיטן קיום המדינה האט איין מטרה עקירת הדת, עוקר צו זיין די גאנצע תורה הקדושה, עוקר צו זיין אויב אידן וועלן האלטן דעם שבת וועט דער כח הממשלה זיך נישט קענען געוועלטיגן אויף אידן, ווייל ס'איז כל אומה ולשון וועלן נישט קענען שולט זיין איבער זיי. אבער אויב אז וועלן צוברעכן דעם שבת, איז דאס נישט נאר א פרט פון שבת, נאר דאס איז על כלל הכלל כולו יצא, דאס איז קיין ווארט אזוי דער איצטדיון און אלע גזירות רעות וואס זיי האבן גוזר געוועזן. איז דערפאר.